Декабрь бетта ийслагӀча дийнахьа белгалдоаккхаш да Даьхен турпалхой ди. Россе а, ГӀалгӀай мехка а дукха ба Даьхе бахьан шоай синош кхо ца деш, моастагӀчун герза духьал лаьтта кӀантий. Денал долаш хиларца шоай цӀераш истори тӀа массаза а яха йита дӀабахача турпалхойх дола тешалаш гойташ выставка хьайийллай Малсагнаькъан Тухан цӀерагӀча мехкатохкамерча музее. Цига хилар тха корреспондент Пеленаькъан Дана. Стенде тӀа 48 сурт да. Малсагнаькъан Ахьмада, Къоастой Ширванина, Оздой Мурада, 1995-ча шера Россе Федераце турпалхой цӀераш ялар. Дийна волаш белгалбаьхачарех духьал Оздой Мурад мара вац. Сийлахь Даймехка тӀом латтача хана 248 тӀема вылет яьй цо, чудайтад моастагӀчун бархӀ фен кем. Вай экспозице цун, цо лелаяь самолёта обломкаш Як-7 из Псковской области араяьккхача хана по номеру хайнад из вай турпале хиннай аьнна. Мехкатохкама музее гойтам хьабийллар турпалхой дегарга доагӀаш. Россе из де деза деш дола 13-гӀа шу да. Чоалханарча хана чухь Даьхе бахьан шоай са ца кходеш, денал гойташ, лаьттараш дагалоацар де да из. Вай мехкахоша доккха дакъа лаьцад паччахьалкхен доазол лорадеш. ХӀара сурта вахара истори да. Теша хала да цар гойтача майралахи деналахи, йоах экскурсовода. Масала, Келигнаькъан Мухьмад-Гири Ангушта вахархочун истори хьайийцача, моллагӀа вар цецваргва. Цар танк окружени кхаьчача хана цо отбиваться деш, гранат тувсаш, пулемёт тохаш, 30 саг Ӏовилла, йоагача танке из араваьккхача хана цунна форте букъе баьгабар. Гойтама хьокха оттадаьраш духьал Сийлахь Даймехка тӀема турпалхой хана эц. 1770-ча шера ГӀалгӀай мохк юкъебахаб Россе имперена. Эрсий, туркий, хьалхара дунен, японский цхьа тӀом дӀабаха бац гӀалгӀаша доккха дакъа ца лоацаш. Вай къам зӀамига дале, вай юкъе дукха георгиевски кавалераш ба, Первой мировой войне 26 саг ва йиъ степень яьккха, тӀаккха 100 ах сов неполный георгиевски кавалераш ба. Укх Ӏилга тӀа боаккхараш таханарча Россе турпалхой ба: Асканаькъан Сулумбик, Арапханаькъан Марем, Калиматнаькъан Ӏалихан. Эггара зӀамагӀчарех я Арсанова Залина. Къой чудаьннача хана гойтам майрал бахьан долаш майдилг еннай цун. Укх тайпарча денош кхувш йоагӀача тӀехьен хьалхадоаккх хьанегара масал эца йиш я. Цо хьагойт вай истори йоккха йолга, вай геройш дукха хиннаб аьнна, вай мехка юкъе дукха геройш хиннаб аьнна, уж берригаш лархӀа беза. Бакъда укх шера из вирус бахьанца вай хьаьший баьхка бац, бакъда вай сайте, Инстаграме. ХӀара шерца яхлуш йоагӀа турпалхой список. Мехкатохкама музей сов йола керда цӀерашцеи сурта материалашцеи, уж ба Даьхен гӀончий. Тухан цӀерагӀа йолча музее хьона хӀара Даьла денна хӀана бац аьнна, хьаухаш хьона, де доацаш байна дӀабаьннаш болаш ба, тӀема тӀа байнаш болаш ба наьха гаргара нах хул тхо долча. Цар хьона хьаденаш долча даннех хьона оаха тхоай тохкам болх бу Россе архивашка гӀолла дӀани. Уж архиваш «Найти солдата», «Подвиг народа», «Память народа», «Солдат.ру», «Мемориал ОБД», иштта йолаш йола архиваш я. Цу архивашка гӀолла дӀани. Укх шера мехкатохкама музее болхлой аьттув баьлар вай 10 мехкахочун цӀи ювза. Уж берригаш Сийлахь Даймехка тӀема доакъашхой ба. Ала деза, даькъ тара болх саца да дагӀац. Пхьиленаькъан Дана, Мержой Майрбик, «Керда хоамаш».